Okay, und servus. Es geht weiter bei Gothic 3. Natürlich in der Gold Edition. Und wir sind unter der Barriere. Und zwar in der zerstörten Stadt. Ja, wie hat denn die geheißen? Es is schon e bissel her, gell? Von da drüben sind wir gekommen. Ja, pass mir auf. Ja, natürlich. Es war Vengard. Und da müssen wir die fünf Feldherren erledigen. Also die fünf orkischen Feldherren. Und wenn ich mich recht erinnert, haben wir bisher zwei oder drei umgebracht. Schau dir das an, wie's da ausschaut. War mein Werk. Eine Metalltruhe. Ach so, da war auch was, gell? Wenn ich mich recht erinnert, haben wir keine Dinger mehr. Keine Dietriche. Das heißt, wir können keine Kisten mehr aufmachen. Bedeutet natürlich, bei der nächsten Gelegenheit, wenn wir Dietriche kaufen, müssen wir da zurück. Ein Speer. Das vergeht ihm gleich. In den Ranzen. Oh. Und er hat ein paar Freund. Natürlich. Auf jeden Fall schlaft er. Oh. Zweimal in die Schnauze. Jetzt hau ich ab. Bevor der mir in die Schnauze haut. Ja, was jetzt? Gleich nochmal. Oh, um Gottes Willen. Ich glaub mal, das war ein hartes K.o., ha? Den hat ganz schön umgehaut. Und da muss ich gleich dazu sagen, jetzt haben wir schon Dezember. Und die letzte Aufnahme war im Oktober. Also Ende Oktober. Aber das hat relativ lang gehalten, die ganze Aufnahme. Weil ich ja meistens immer gleich 2, 3 Stunden aufnehme, gell? Eine Truhe. Pass auf. Einen Dietrich hab ich grad gefunden. Hey, schau, Dietriche, geil. Das heißt, wo war denn noch e Kisten? Ich hab ja einige liegen lassen. Die hab ich noch aufgemacht. Die nimmer. Ja, schön. Böses vernichten. Das, wenn aber einmal funktionieren da, gell? Ich glaub, das hat bisher nie funktioniert. Haben wir da eine? Ah, da is eine. Und gleich nochmal Dietriche, jawohl. Zudem hab ich diesmal vor in der Aufnahme, dass ich mir eine neue Rüstung zulege. Ich hab bloß keine Ahnung wie. Kohle hab ich im Moment 31.000. Ich glaub, mit 100.000 bin ich ganz gut dabei, dass ich mir eine neue Rüstung zuleg. Ja, warte mal, der Speer. Wer stört? Was? Es ertönt die Kampfmusik, aber... Ach, da drinnen springt er rum, schön. Hey, in die Schulter. Alter, geh raus. Ja, bloß auf damit. Vielleicht sollte ich mich flüchten. Nicht, dass er mich spaltet. Oh. Halt das, die Orkwaffen. Ich glaub, von dem Zeug haben wir schon ganz en Haufen dabei. Warte mal. Schau hier. Einiges, gell? Das heißt, da machen wir gut Kasse. Haben wir eh nötig. Wo ist der andere Spinner? Jetzt gehörst du mir. Zumindest schreit er schon. Ich seh ihn grad nicht. Da is er. Wart amal. Mache ma so. Mann gegen Mann. Ach, des war's jo schon. Ich glaab, do hab ich zu viel erwartet, ha? Was is denn do drin? Eine Truhe. Waffenbündel, sehr gut. Des nemme ma mit für die Rebellen, gell? Und jetzt find ich ständig Dietriche. Geil, oder? Spar ma die Kohle. Schau dir des an. Und do haben die wohl gehaust, ha? Die Orks. Jetzt nimmer. Ich kann zurzeit nichts herstellen. Um Gottes Willen, ich kann doch nimmi koche. Ja, wart amal. Kampfmusik. Wer kommt? Schnell in Deckung. Ja, was is des, Thomas? Garde. Bleib stehen, Mörder. Möchten der do? Hey, willst du mir den Arsch ausspionieren, ha? So wie ein Wahnsinniger. War nix. Alter, das war's. Todesstrafe für den Spion. Moment einmal. Das is nimmer für mich, gell? Schau dir mal das an. Ein Krieger. Oh, Elitekrieger. Das heißt, das wird ein harter Kampf. Wen packe ma? Jetzt, wenn ich einen triff, kommen alle. Klar, oder? Ein Speer. Oh Gott. Ich weiß nicht. Der hat daneben gegangen. Oh, in die Schnauze. Jetzt hat er Piercing. Macht noch eins. Oh. Und ich hab wieder mal nicht gespeichert, gell? Scheiße. Das kann ich mir bei Gott nicht angewöhnen, dass ich öfter speichert. Nein. Jetzt muss ich mal den machen. Vielleicht gleich nochmal. Und dann machen wir den da. Weg das. Gespeichert. Ich weiß ja nicht. Bei Gothic 3 vergiss ich das immer. Das kann ich mir nicht angewöhnen. Ja, pass auf. Auf jeden Fall hab ich keinen erledigt. Und sie sind wieder alle fit. Die Pfeifende. Wen packe ma? Den Krieger. Alter, sterb. Zeit zu sterben. Scheiße. Es kommt der Elitekrieger. Wo der da? Also mir is das wurscht, Burm. Ihr könnt euch auch suchen, wer sterben mag. So mal. Auf jeden Fall sind zwei weggert. Hier, schön. Du Saubauer. Das war er. War bloß ein Speer. Aber ich glaub, das war ganz gut, oder? Drei Stück erwischt. Oh, und es wird finster. Da liegt er. Der Herr Speer. Und das war der Krieger. Der ist leider auch verstorben. Was ist da? Und er sagt das. Und raucht wie ein Narrischer. Was hast denn du für Probleme, ha? Geh um. Geht's dir dreckert. Jetzt packe ma den Elitekrieger. Die harte Sau. Oh, schön. Der is sauer, Manni. Alter, net alle. Nur einer. Ja, geh her da. Ich hab net den ganzen Tag Zeit. Ich muss ja schließlich noch irgendwann Myrtana retten. Jetzt bin ich eh schon so lang unterwegs. Okay, geh her. Jetzt hau ich dich um. Weg das. Durch den Ranzen durch. Aber das is ganz gut, gell, wenn ma die alle erledigen. Da kriegen ma en Haufen EP. Die brauchen ma eh nur zum Aufsteigen. Jetzt is auf jeden Fall die Elite weggert. Halt dei Maul da drüben. Her, komm dran. Ja, sag mal, das sind noch so viel. Oh. Du reißt dich zusammen, gell? Ich hab bis eben beschossen. Elite, oh. Wie schaut's denn aus mit dem Zweikampf, ha? Also ich bin bereit. Ich glaub, er genauso. Sag das. War gar nicht so schlecht. Und ein K.o. Mehr als deutlich. Und diese Orks müssen alles Alkoholiker sein. Jeder hat Schnaps dabei. Jetzt haben wir wieder drei umgehaut, gell? War eigentlich ganz gut. Jetzt machen wir mal den da. Kurz mal heilen und speichern. Vielleicht kann ich's mir doch irgendwann mal merken, dass ich öfter speichert. Kommt er wieder. Ja, Gerfer, bin ich da. Ich wart schon auf die. Jetzt gehört er mir. Der blifft ja ganz schön. Der Hund, der. Halt das. Halb so dreckig. Jetzt, wenn ich das dann irgendwann hab, gell? Also die ganzen Orks fertig gemacht hab, dann werd ich mal irgendwann schauen, dass ich in der Arena kämpfen kann. Um mich zu beweisen. Alter Gerfer. Da lauert der Tod. So, mal, die schießen. Die Schweine. Ja, hast du das gesehen? Ein Schamane. Jetzt hätt mich dieser Hund fast eingefroren. Ja, schön, ganz sinnig. Jetzt komm ich. Hey, das. Der Ork is nimmer dazu gekommen, dass er sein Schwert zieht. Armbrust. Die nehmen wir mit. Guter, klarer Schnaps. Weg das. Und ich hab schon 247 Flaschen Schnaps dabei. Wow. Eine ganze Brauerei.